Kru dari manajemen Jogokariyan yang sudah begitu semangat menyediakan semua untuk buka puasa 3 minggu yang sudah memasak sejak tadi pagi. Sudah 3 hari lalu sudah dilakukan untuk dengan siapa yang bertugas untuk memasak ya. Semua berasal dari Allah SWT. Bulan Ramadan bulan pengampunan, bulan penuh berkah dan kasih sayang pada bulan Ramadan. Kalau yang merasa doa saya tidak belum dikabulkan ya, itu bukan belum dikabulkan, tetapi Allah masih mendengar suara kita, Allah masih mendengar doa-doa dari kita. Nah, kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mungkin kita kurang kritis, mungkin sholat kita kurang awal waktu ya, mungkin kita kurang berbakti kepada orang tua ya, banyak sekali contohnya, karena Allah sendiri berapa? Ya. Terima kasih. Ini ada yang atas. Pakai dalam beli kaju nggak, Kak? Kasih bon cabai nggak, Kak? Sedikit aja. Tapos. Mbak ini nggak pakai saus tomat? Nggak. Nggak. Dia kecut.
gelombang ketiga. Bagi mas-mas, mbak-mbak, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik yang belum sholat maghrib, monggo kita sempurnakan ibadah puasa kita pada hari ini dengan berjamaah sholat maghrib di Masjid Jogokariyan. Kemudian kita jaga kebersihan bersama lingkungan masjid dan lingkungan Kampoeng Ramadhan dari sampah-sampah. Mohon ditempatkan sampah pada tempatnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beritahukan kepada jamaah masjid Jogakariyan yang ini batin poster bertempat di parkiran ditunggu sampai setelah tarawih. Sekali lagi saya beritahukan kepada seluruh jamaah masjid yang ingin vaksin bertempat di parkiran ditunggu sampai setelah tarawih. Demikian bagi kami. Tanam.
It's like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can't and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want. I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I'll write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can't and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want. I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I'll write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. But something